Daripado beko, pusek lu aden pilin. Wak den dak ka kanin, wak den dak ka kanin, sabab kini sadang masuak angin. Sia nan kamu kandakan, nan waden kan indak manggaduah. Sia nan lu kalelekan, nan waden kan indak manggaduah. Waden memang urang bagak, nan memang den yo suko manggaduah. Usahlah kamu mamakak, den tunjuak kamu langsuang rubuah. Pailah lu kanin, pailah lu kanin, pado beko pusek lu aden pilin. Waden dak ka kanin, waden dak ka kanin, sabab kini sadang masuak angin. Oi, mentang-mentang aku ketek, kamu balantasangan aja samo aku. Kamu pikir aku bagak malawan kamu? Alun lai. Hah? Apo lo kalau ado paja ketek ko, buah? Ah, wak den lo nan dikandak-kandakan, eh. Hei! Beca, Beca, talepon babunyi. Iya, halo. Halo, Uda. Assalamualaikum, Bebeb. Waalaikumsalam. Bisa Uda pulang sebentar? Iya, cah lai papi pulang ya. Ah, ndak pakai lama ya, ditunggu nih, ha. Ah, ndak hihi-hihi doh, cepat, ah. Huh. Tadi sia nan angku kandak-kandakan? Hah? Sia? Sia juo lai. Kan awak baduo se sikonyo mah. Bagak angku ya? Hah? Bagak angku ya? Hah? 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 Sabanta, ambiak cah, ambiak cah. Telepon ambo babunyi. Tunggu, tunggu. Tunggu sinan, tunggu sinan. Halo, assalamualaikum. Halo, Ba. Eh, Dinda. Ya, Dinda. Abak. Eh, pulanglah Abak ko lah ya. Amak lah pacik-pacik golok ko ha. Ih, pulanglah Abak capek lah ya. Untuak a, pakai golok-golok lo amak tu, untuak a adeknyo? Yo, inyo ka mancari Abak keceknyo. Hah? Ka malalah Abak? Iyo, pulanglah Abak lai. Hah? Hah? Ayo, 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 ayo. Ah, ko nyo ha, dari tadi disuruah pulang indak juo. Ah, capek, capek, capek lah pulang ah, capek ah. Ore, oi. Takuik jo bini ruponyo, ka mangandan urang jo mah. Percuma se rambuik panjang sunguik tabanyo, jo bini se takuik. Onde, malu e lai. Uda. Ah, juo lai. Dari tadi tunggu Uda pulang, ah. Tolong cek ah golok ko asah nah. Ndak tajam golok Uda kiro e lai doh. Cek awak kok manga lo tadi. Bagageh lo awak pulang. Asah golok.